Na es momento aki nos ta baha nos cabes pa asina nos bai den un palabra di oracion pa nos drenta e estudio tan importante cu Dios tin den su palabra pa cada un di nos. Nos ta reza. Tata di amor, santifica y glorifica ta bo santo nomber. Danki un bia mas pa bo gracia, bo misericordia. Na es momento, Señor, a yega e ora caminda bo palabra tin ki bai wordo splica na bo pueblo. Laga bo Spiritu Santu, Señor, ta esun ku ta tuma kontrol di mi ser i papia atraves di mi lepnan i abo yega na kada kurason pa medio di bo Spiritu i duna konvikshon i hala kada un di nos na bo. Keda ku nos i bendishoná e servisio aki den Kristu su nòmber. Amen. Mi rumannan, amigunan bishitante, Dios bendishoná boso. Awe mainta nos ta kuminsá ku un seri tan importante ku nos ta bai papia di e shete iglesianan di Revelacion, ku ta temanan sumamente importante. Nos ta bai ku e partinan sumamente importantenan den e temanan aki, pa medio di kual nos ta bai pasa den dje durante e tempunan aki. Awe mainta nos ta kuminsá kaminda Pablo a bisa algu sumamente importante. Pablo a sali bisa den Promé Tesalonicensenan sinku, 20 i 21, No despresiá profesia. Ora e bisa mi no despresiá profesia den e forma ei, kiko Pablo ta bezig ta bisando nos akinanan? Si e sali bisa pa no despresiá, pasobra e ta duna mi di komprondé ku tin personanan ku ta despresiá profesia. E ta bèrdat òf nò? Ya? I si profesia no tabata ta importante, e no ta papia den e forma aki, no despresiá profesia. Pasobra profesia ta importante, e ta bisa pa no despresi'é. No ta bèrdat? Ok. Ora nos sigui analisá, e ta bisa, Saminá tur kos, tene duru na loke ku ta bon. Ora e bisa mi saminá tur kos i tene duru na loke ta bon, kiko e ta bisa mi aki? Pablo ta hasiendo kada un di nos personalmente responsabel pa nos salbashon. Nos ta di akuerdo? E manera ku Pablo ta bis'el, e ta splik'é akinanan, kada un di nos ta responsabel pa nos salbashon, nos no por lènt riba ningun hende. Bo ta di akuerdo? Mi rumannan, e hende ku para dilanti aki pa instruí e pueblo, e mester papia konforme e palabra, abo mester bai saminá pa bo mes, bo ku Dios, pa Dios bisa bo ke kos e ta bèrdat, sí òf nò. Ta bèrdat? Ke men di kada un di nos mester bira un hende personalmente ku e un eksperensia personal ku Dios, pasobra di otro manera nos no ta pasa. Sí? Nos ta sigui adilanti. E mensahe na e shete iglesianan. Ora nos lesa Revelashon 2, versíkulo 1, Revelashon 2, versíkulo 1, Palabra di Dios ta bisa nos lo siguiente. E ta bisa, Si un boluntario por les'é, ta mas mihó. Les'é pa mi. Ken ta bisa esaki? Esun ku ta kana meimei di kiko? Di e kandelanan. Ke mente ta bai bisa algu sumamente importante. No ta bèrdat? Ora nos sigui analisá, e ta bisa, Esun ku ta kana meimei ku tin e shete streanan den su man drechi ta bisa esaki. I meimei di e kandelanan, un manera e yu di. hende. Bistí ku un paña ku tabata ta yega te na su pia i su pechu fahá ku fa un fa di oro, segun Revelashon unu, diestres. E tabatin e shete streanan den su man i e kandelanan di oro. Kiko e shete streanan ta i kiko e kandelanan di oro ta? Kiko nos ta kere pensa? Ora nos lesa ku mi Revelashon unu, 20, laga nos les'é. Revelashon unu, 20. E tabata tin shete streanan den su man drechi, e tabata kana meimei di e shete kandelanan. Kiko e shete streanan ta, i kiko e shete kandelanan ta e tabata ta kana meimei di nan? Revelashon unu, 20, e ta bisa lo siguiente. Pa loke ta e misterio di e shete streanan ku bo a mira den mi man drechi i e shete kandelanan di oro, e shete streanan ta e angelnan di e shete iglesianan, i e shete kandelanan ta e shete iglesianan. Ta bèrdat? Anto, kiko tabata pasando? Kristu Hesus tabata kanando meimei di nan. Ya? Hesus su presensia tabata ta meimei di e shete kandelanan. E shete kandelanan ta e shete iglesianan. No ta bèrdat? Anto, e streanan ku ta tin den su man ta e. Nos ta komprendiendo, mi rumannan? Ora nos sigui analisá bai mas dilanti, kiko esei ta nifiká? Hesus ranando meimei dje shete kandelanan. Ora nos bai den e buki Review and Herald, e ta bisa, Kristu Hesus ta kana meimei di su iglesia den su anchura i largura di e tera. Ke men di Hesus ta meimei di su iglesia den su anchura i e largura di e tera. E ta opservá su propósito ke ta kanando meimei, ya, ta p'esei Mateo ta bisa, Hesus a duna garantia, siguridat ku su disipelnan, Ata mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. Dikon? Pasobra den profesia e ta ankrá ke ta bisa bo ke ta meimei di e shete kandelanan. Ke men di e shete iglesianan Hesus su presensia ta ei den tur époka. Ya? Anto e ta mustrando nos, e bisa, e ta observá ku un interes intenso pa mira si esnan di dje, ora e bisa mi si esnan di dje, ta duna mi un indikashon ku tur no ta di dje. Òf no? Ta p'esei ta sumamente importante pa kada un di nos studia personalmente, buska Dios personal. Stop di lent na hende. Ya? I Dios ta sigui bisa, E ta observá ku un interes intenso, segun Review and Herald, ya, pa mira si esnan di dje ta den un kondishon spiritual tal si nan por hasi su Reino avansá. I Dios ta sigui mustra nos, E ta presente den kada asamblea di e iglesia. Kristu Hesus su presensia ta den kada asamblea di e iglesia. Ke men di Hesus su presensia ta ei? Sí, e ta opservando, e ta mirando, mi rumannan. Ke men ta sumamente importante pa nos ora nos ta bin servisio di Dios, ta sa, ta konsiente ta unda nos ta biniendo i ken nos ta bin adorá. No ta bèrdat? Nos mester tin rèspèt i temor di Dios. Nos pensamentunan ta kouteloso ku nan, mi rumannan. Ya? I Dios ta sigui mustra nos. Cristo conoce esnan cu nan curason por wordo yena cu e zeta santo pa nan comparti na otronan. Ya, esnan cu fielmente ta haci su obra, ta haci e obra di Cristo avansa, ta representa, esta Cristo Jesus, den palabra, den echo y den E karakter di Dios. Kon nan ta represent'é? Den palabra, ya, den echo i e karakter di Dios. Ke men di bo bida i mi bida, Dios yuda kada un di nos mester bira un testimonio i gloria pa nos Señor Jesucristo. No ta bèrdat? Den palabra i den hechos. No ta bèrdat? Pasobra nos ta biba no pa nos mes mas, no pa glorifiká nos, sino pa Cristo Jesus wòrdu glorifiká. No ta bèrdat? I Dios a sigui mustra nos, e propósito di Dios ta kumpli den nan, i Kristu ta alegrá den nan, esnan ku ta kumpli ku Dios su palabra den hechos i palabra. Awor, e revelashonnan di Dios. Kontrali na loke hopi ta pensa, e buki di Revelashon òf Apokalipsis no ta un buki deskonosí. Apokalipsis, ku ta revelashon, ta un palabra griego ku ta nifiká revelashonnan. Ya? Revelashon ta, ya, kiko ta? Ku e kortina ta wòrdu halá. Ke men di e buki Revelashon ta un buki kaminda Dios a hala pa nos mira mas ayá den futuro, ta konsiente kiko ta biniendo riba e pueblo i riba es mundu aki. Ta p'esei e buki di Revelashon ta un buki sumamente importante pa nos studia anto awor mas ku nunka den e tempu aki. Dikon? Pasobra ta un buki kaminda Dios a revel'é, ku Dios a hala e kortina pa nos mira mas ayá, mira lokenan ku ta biniendo, e susesonan ku ta sosodé, pa nos por ta prepará, mi rumannan. Anto nèt e obranan, e bukinan aki, nos ta masha poko den nan i hopi biaha nos ke bula nan tambe. Ya? Oke. Ta p'esei Señor ta bisa, sigui bisa, e propósito divino revelá, e revelashon di Jesucristo, ku Dios a dun'é pa manifestá na su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto. E palabra pronto aki, e mester keda skibié nan? Ki nos ta bisa? E palabra pronto ei, ku mester sosodé pronto, e mester keda skibí nan? Papia ku mi, mi rumannan. Mi rumannan, wak. Ora el a bisa pronto, no? Tempu ku Hesus a papia kos aki na Juan, ainda nan no a sosodé. Awor aki nan ta sosodiendo. Anto den otro palabra, e palabra pronto den mi konsepto, mi rumannan, mi por bisa pronto mas pasobra hende ta kere ku e kos tin ki bini ainda. Òf no? E kos no tin ki bini, e kosnan ta sosodiendo. Revelashon ta kumpliendo den nos bista, mi rumannan. Anto kiko esaki ta bisa mi? Ku nos mester papia mas di e bukinan aki, mas di e obra aki, mas awor ku nunka. Kos ta biniendo riba nos. Òf no? Tin algun hendenan ta bisa ku e bukinan aki ta spanta hende. Ta p'esei nan no ke papia nan. Tin lidernan ku no ke papia nan. Mi rumannan, ta revelashon di Hesu-Kristu. E Hesus ku nos ta papia di dje, ta di dje. Anto ora mi ta papia di Hesus, mi tin di papia di su kosnan. Òf no? Ya? Anto ora mi sigui analisá e versíkulo, kosnan kuminsá sosodé pronto, nan ta sosodiendo, i el a deklar'é mandando e pa medio di su angel na su sirbidor Juan, ku a duna testimonio di e palabra di Dios i testimonio di Jesucristo i di tur e kosnan ku bo a mira. Ya? Anto ora nos para ketu, ya, riba e dia di Señor mi tabata ta den spiritu, mi a tende mi tras un bos duru manera zonido di trompèt, bisando, Skribi den un buki loke bo ta mira. Ki dia Juan a haña e vishonnan aki? Riba Sabat. Anto e mihó dia pa papia kosnan aki ta riba Sabat di Señor. Hello. Si Hesus mes a mira e importante pa duna e e revelashonnan aki riba Sabat, anto e dia di mas importante pa nos papia nan ta riba Sabat. Pero tin hende no ta kere. Skudriñá pa bo mes. Salbashon ta algu real, e ta serio. Nos ta komprendé, mi rumannan? Iglesia, mi ta keda bis'é, un ta kaminda pa entretenimiento di hende, ta atendé ku salbashon. Nos tur no ta mes kapas. Dios ta hasi su obra atraves di nos pa gloria di su nòmber. Ta p'esei Dios ke trese nos huntu, meskos ku el a hasi ku e disipelnan den pasado, pa tin un unidat pa e obra avansá ku poder. Sí òf sí? Ora nos sigui analisá, Dios ta bisa, Revelashon ta un buki difísil? E ta un buki ku ta spanta hende? E ta un buki demasiado grandi? No, mi rumannan. Ta revelashon di Dios ku Dios, di Jesucristo, ku Dios a duna. Anto si Dios a dun'é, Dios ta esun ku ta hasiel e kla na kada un di su yunan. Ya? Ok. Ken ta esnan ku ta risibí e revelashonnan? E revelashonnan aki a wòrdu duná. Ya? E ta bisa nos, Riba e dia di Señor, ya, mi tabata ta den spiritu, Juan a bisa, i mi a tende mi tras un bos duru manera zonido di trompèt, bisando, Skribi den un buki loke bo ta mira. Anto Juan a skibi i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Éfeso, pa Smirna i pa Pérgamo i pa Tiatira i pa Sardis i pa Filadelfia i pa Laodisea. Skibi loke ku bo ta ku bo a mira i manda esaki pa e iglesianan aki pa mi. Ora Hesus, Dios a bisa esaki, dikon e shete iglesianan aki? Kiko ta e kos importante ku Dios a permití pa nan tin ki manda esakinan pa e iglesianan aki? Dikon e iglesianan aki? Ya, sin duda lo mester tabatin iglesianan mas importante ku e shete iglesianan aki di Asia. Pero Dios a bisa, manda esakinan pa e shete iglesianan aki. Por ehèmpel, tabatin entre otro e iglesianan di Jerusalèm, Samaria, Korintio, Tesalónika, Roma i otronan. Pero Dios a hasi un énfasis riba e shete iglesianan aki. Dikon? Ora nos sigui analisá, e ta bisa e shete iglesianan i nan nifikashon pa e iglesia universal, ya, e mensahe no ta limitá na solamente e shete iglesianan aki, tur shete tin un nifikashon speshal. Ta p'esei Dios a skohe pa manda nan na e shete iglesianan aki, pasobra tur tabata tin un nifikashon speshal. Ya, anto, nan ta revelá E historia di e Iglesia for di su fundashon te na e fin di mundu. I no esei so, sino tambe e desaroyo di e apostasia, e rechaso, e bandonamentu di e bèrdat di Dios den e Iglesia mes. Ta p'esei ta sumamente importante pa kada un di nos skucha, bo tin e Skritura den bo man i skudriñá i tene duru na loke ta bon. Kada lider mester ta un instrumento dilanti di e pueblo, no pa guia hende na dje, sino guia hende n'e Palabra pa e hende bira hasi Kristu su Salbador personal. No ta bèrdat? Dikon meimei di e pueblo di Dios mes tin hendenan ku ta bandoná e bèrdat meimei di e pueblo, afektando otronan? Ta p'esei e studio di e shete iglesianan ta sumamente importante. I Dios ta sigui mustra nos, kada iglesia tin un nòmber i kada nòmber tin un nifikashon, un eksperensia i problemanan i promesanan diferente. Kada iglesia den kada époka, mi rumannan, nos mester ta konsiente ku nan tin nan nòmber, nan eksperensia i nan problemanan i promesanan diferente. Ke men di ora nos mira e iglesia ta pasa den kosnan, nos mester ta konsiente den kiko nos ta pa nos sigui avansá. Dikon? Pasobra Dios a revelá esakinan ya pa medio di su Palabra. Anto nos sigui sigui Palabra di Dios. E ta komprendibel te akinan, mi rumannan? Tin pregunta? Si no tin pregunta, nos ta sigui bai adilanti. Nifikashon di e nòmbernan. Manda esaki na e shete iglesianan ku ta, Iglesia Efeso ta un iglesia deseabel. Ya? Iglesia Smirna ta un iglesia di sakrifisio. Dikon? Nos ta bai hañ'é segun ku nos ta kana, nos ta bai haña esakinan su splikashon mas. Pérgamo ta un e siudat ku ta den tòp, e iglesia ku ta Acropolis, e siudat ku ta den tòp. Tiatira, sakrifisio kontinuo, Sardis, skapando, ya, Filadelfia, amor fraternal, Laodisea, husgando e pueblo, ku ta den e tempu ku nos ta bibando aki. Ya, ku ta e último époka ku nos ta bibando aki, ku ta e último iglesia, Dios ta husgando su pueblo. Anto hopi bia nos no ta konsiente, nos ta dal bai. Ya, ora nos sigui analisá, e iglesia pasa dor di diferente épokanan segun nan nòmbernan. Den nan kuminsamentu, e iglesia primitivo tabata un iglesia Éfeso, ke men di deseabel, ta e iglesia di e aña 37 pa aña 100. Ya, despues di e despues di e iglesia di Éfeso a bini e iglesia, ya, ku tabata Smirna, un iglesia kruelmente matá, persiguí pa Roma. E ta Smirna ke men e iglesia di sakrifisio. Dikon? Pasobra nan tabata para pa e bèrdat ku ta e iglesia di aña shen pa aña 313. Despues nos ta kontinuá ku a sigui despues di e iglesia e epoka ku a bini tabata ta e iglesia di Pérgamo, pero e iglesia aki a pasa di ta un iglesia persiguí i klandestino pa ta Iglesia ofisial di estado, e iglesia a bira Pérgamo, kier men e iglesia ku a alkansá e altura ta aña 313 i 538. Den e estudionan mas dilanti nos ta ban den kada dje iglesianan aki pa splika nan mas mas profundo. E iglesia awor dor di su teologo Korekto, ta meskla paganismo, ya iglesia di e tempu ei, di aña 538 pa aña 1500, nan a meskla paganismo ku e bèrdat bíbliko i ta kuminsá trapa riba gran bèrdatnan manera esun di e sakrifisio kontinuo ku ta iglesia ta Tiatira. Kon Dios a keda desaroyá durante tempu den kada époka ku su iglesia, nos mester ta konsiente di esaki te yega na Laodisea. I Dios a sigui mustra nos despues, durante e Edat Media, e iglesia ta pasa dor di un separashon, un divishon, e movementu di reforma ta manera Sardis, kier men di nan a skapa for di e iglesia mama. Ya ku ta di aña 1500 pa aña 1830. E iglesia tabatin un separashon, nan a bandoná, nan a skapa di e iglesia mama. Despues el a sigui kontinuá, e ta bisa for di 1830 te ku 1844 tin un lantamentu for di soño den e iglesianan, e bèrdat tokante e binida di Kristu ta aktivá, ya, Su spiritu di Filadelfia ke men di e amor entre rumannan ku tabata e iglesia Filadelfia. E iglesia a pasa dor di diferente epokanan di akuerdo ku nan nòmbernan. Nos ta bibando aktualmente den e iglesia di Laodisea, ya. Despues di 1844 e etapa di e ultimo iglesia ta kuminsá, ku ta Laodisea, kier men e etapa den kual Dios lo husga su pueblo. E mensahe di e promé angel den Revelashon 14:7 ta bisa ku e ora di su huisio a yega, teme Dios i dun'é gloria. I adorá esun ku a krea tra shelu i tera, fonteinnan i fuentenan di awa. No ta bèrdat? Nos ta pará na un kaminda ku Dios ke salba kada un di nos, mi rumannan. E mensahe na e shete iglesianan ta e historia di e fielnan i di e apostastia den e iglesia. E presensia di Hesus meimei di e kandelanan ta un speransa ku Dios ta duna na su fielnan ku e ta ku nan tur dia te na fin di mundu. Apesar den kiko ku e iglesia por ta pasa, ta konsiente ku Dios ta ku su iglesia. Ta p'esei Hesus su presensia meimei di e kandelanan. Ya? Anto, ora nos tene na kuenta, tene kuenta ku e Beibel ta presentá e echo ku entre e pueblo di Dios tin tin dos tipo di kreyente. Ora Hesus a bisa laga tur dos krese huntu, e trigo, ya, e Reino di shelu por wòrdu kompará ku un hende ku a sembra bon simia den su den kunuku. Anto kiko a sosodé? E yerba shimaron, e ta mustra nos aki nanan, ma miéntras ku e hende tabata drumi, su enemigu a bini, a bin, ya, i a sembra simia di yerba shimaron den e trigo i a kohe su kaminda bai. Mi rumannan, un pregunta. Si e enemigu a drenta bin aden, tin bia nos a bira masha felis pasobra hopi hende a bautisá. Hesus di tin goso den shelu pa un pekadó ku repentí. Skucha mi bon. Boutismo ta importante? Sumamente importante. Pasobra ta Dios ku a duna e mandato. Pero e enemigu p'e drenta aki den, p'e haña posishon ke por kontrolá e pueblo di Dios, e mester drenta den awa boutismo, sí òf sí. E mihó manera pa diabel bringa e iglesia aki ta ku su miembronan mes ku e ta hinka aki den pa medio awa boutismal pa haña posishon pa frena e pueblo. Sí òf sí. Tin bia nos ta bira masha kontentu ora yu hendenan boutisá. Pero shelu ta alegrá ora e pekadó repentí, pasobra e hende ku repentí, kombertí, e ta permití Dios bira gobernador di e mente akí. Anto kiko e ta hasi ku e pueblo? E ta guia e pueblo na Dios, pero e enemigu ta bini pa desviá e pueblo. No ta bèrdat? Pero Hesus di, Laga tur dos krese huntu. Anto ora Hesus bisa mi laga tur dos krese huntu, mi tin ki bira un persona ku ta skudriñá profundamente pa mi mes, mi ku Dios. No ta bèrdat? Anto si bo no ta studia, kuminsá studia. Stòp i keda ariba ariba superfisial. Tin hopi kos ku nos ta praktiká bai mei kuné ku ta kontra biba boluntat di Dios. Pasobra tal a bin kuné, mi rumannan, stòp ku e praktikanan ei. Ban wak loke ku Dios ta bisa pasobra esnan ku ta drenta eternidat ta esnan ku ta sigui Dios segun su palabra. Ora nos sigui analisá. Nos ta, e ta bisa, atencion aki nan. Wak, e trigo i e yebra shimeron lo crece huntu te na final. Ken a bisa asina ei? Jesus. Pasobra e mes ta bin deal cu e situacion. Ke men di e cos ta, e situacion ta haci dolor berdad. Pero pa dolor ke ta haci, mi tin ki avansa, mi tin ki tene duro na loke ta bon avansa cune. Ta berdad? Anto ora mi sigui analisá, Hesus ta bisa, Laga tur dos krese huntu te na kosecha, i na tempu di kosecha lo mi bisa e kosechadónan ku ta e angelnan, Rekohé e yebra shimaron promé mara nan na bòshi. Ai, papa! Ora e bisa mi mara nan na bòshi, ke men di nan ta hopi meimei dje pueblo. Ta berdad? Ta p'esei ta importante pa kada un di nos un bia mas. Mi amigunan, si bosnan no ta usa spiritu di profesia, kuminsá kumpra buki ta Dios a rekomendá e palabra i spiritu di profesia ta kana huntu. Nan ta kana huntu. Anto ta e liña kòrá ku Dios a hala pa bo por Eksaminá, evaluá kada siñansa ku bin dilanti, esei ta e liña, e lei i e testimonio. Dios a e liña kòrá ei pa bo investigá kada siñansa ku bin dilanti. Hesus di, I na tempu di kosecha lo mi bisa e kosechadónan, Rekohé e yebra shimaron promé i mara nan na bòshi pa kima nan. Ma rekohé e trigo warda den mi magasina. No ta bèrdat? Laga nos kuminsá di awor dilanti. Mi rumannan, laatste pastor a papia algu sumamente importante den un mensahe, ma e mensahe hopi fuerte. Ora hende ta hasi kos robes, kon Dios ta dal nan mata. Bo sa dikon hendenan ta dal abou awor aki? Pasobra nos ta den tempu di fin di grasia. Pasobra Dios ta laga nan ten despues di fin di grasia. Pero ta bai tin lamento. Dios yuda nos. Dios ta bisa, e iglesia di Efeso ku ta di aña 31 pa aña 100 despues di Kristu, esnan ku a traha duru pa e nòmber di Kristu sin desmañá, nan tabata e iglesia deseabel, segun Revelashon dos, tres, ya. E yerba shimeron tabata e apòstelnan falsu, segun Revelashon dos, dos i Revelashon dos, seis, e ta bisa, Revelashon dos, dos, Den e tempu di e iglesia Efeso, Hesus a bisa lo siguiente, Mi konosé bo obranan i bo trabou duru i persi i perseveransia, korekto, i ku bo no por soportá hende malbado i bo i bo ta pone na prueba esnan ku ta yama nan mes apòstel, ma nan no ta, i bo a i bo a haña sa ku nan ta falsu. Meimei dje pueblo di Dios den tempu di Efeso. I e kos ta sigui te na final di tempu, tende? I Dios ta sigui bisa, versíkulo seis, Sinembargo, esaki sí mi tin ku bo ta odia e obranan di e Niko, Nikolaitanan, kualnan ami tambe ta odia. Dikon nan a filtra meimei dje pueblo pa implantá nan simianan malu? Ya? Pero Hesus ta meimei di e shete kandelanan. Apesar di tur e situashon ei, Hesus ta mustra nos ku e ta kana meimei di e shete kandelanan. Hesus ta den kada époka, e ta meimei di su pueblo. Ya? Na e iglesia aki, Kristu a presentá, ta presentá su mes manera esun ku ta tene e shete streanan den su man drechi, esun ku ta Kana meimei di e shete kandelanan di oro, e trigo fiel ta bisa, Mi konosé bo obranan i bo trabou duru i perseveransia. Ya, i e trigo ta e iglesia apostóliko ku den tempu kòrtiku nan a plama e evangelio, kual a wòrdu proklamá den henter kreashon bou di shelu, segun Kolosensesnan unu, versíkulo 23. E yerba shimaron a wòrdu sembrá pa e enemigu den e mesun iglesia primitivo. Señor ta menshoná ku na Efeso a surgi esnan malu, ku ta meimei dje pueblo di Dios mes. Ya? Anto e ta bisa nos den Hechosnan, ban ku mi den Hechonan, Hechonan 20, versíkulo 29 i versíkulo 30. Ora Pablo bisa, Pablo bis'é den e forma aki pa ku e iglesia. E ta bisa, Mi sa ku despues ku mi bai, lobo brabu lo drenta meimei di boso, ku lo no tin miserikòrdia di e tou. I for di meimei di boso mes lo lamta hòmbernan ku ta papia kosnan pèrvèrso, pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. Kada predikador, kada lider mester hala e hende na Hesus. Anto mi ta bai bisa algu ku ta sumamente fafelu. Kidou ku influensiamentu di otro pa bai kontra di otro. Hesus ta registrá tur e detayesnan aki. Nos ta komprendé, mi rumannan? Pasobra ora mi ta analisá, mi ta studiando, mi rumannan, mas serio nos ta mira e asuntunan. I Pablo a sigui bisa den Efesionan sinku, Efesionan sinku, versíkulo seis i shete, Efesionan sinku, tende kon Pablo ta bis'é, versíkulo seis i shete. E ta bisa, No laga ni un hende gaña boso ku palabra bano, pasobra ta pa motibu di e kosnan aki e furia, e rabia di Dios ta bin riba e yunan di desobedensia. E ta sigui bisa, P'esei no sea partisipante ku nan. Anto kiko esaki ta konsientisá mi di dje trobe un bia mas? Skudriñá pa bo mes segun e liña di Dios i tene duru na loke ta bon. Nos ta bibando den un tempu, den un époka, e époka ku nos ta bibando aki ta e último temporada, e tempu kaminda Dios ta bai drenta, mi rumannan. Hesus ta bai drenta. Nos mester ta prepará. Un ta tempu pa nos pasa superfisial riba kosnan mas. Anto kiko Hesus a bisa? E ta bisa den Revelashon 2, e ta bisa, Esnan ku ta yama nan mes apòstel i nan no ta, ku ta e Nikolaitanan. Nan ta yama nan mes apòstel, nan ta yama nan mes kristian, nan ta yama nan mes hudiu, kaminda nan no ta. Ken a bisa ku nan ta ei? Dios. Anto abo i ami mester ta konsiente di e realidatnan aki. Un ta tur ta ruman, pero nos tin ki trata tur. Pasobra Hesus a bisa stima esnan, asta esnan ku ta odia bo. No ta bèrdat? Ora nos sigui adelante den es tema aki, e Nicolaitanan aki tabata ta apòstelnan falsu ku a kontaminá e iglesia ku algun heregia. Ya. E yerba shimaron a wòrdu sembrá pa e enemigu, ya, den e iglesia primitivo. Entretantu, heregia, nan a nenga Hesukristu, nan a nenga ku Hesukristu a bira karni. Esaki, segun Dos Juan unu shete ta bisa, ta deklará, Pasobra hopi gañadó a sali bai den mundu, esnan ku no ta rekonosé ku Hesukristu a bin den karni. Esaki ta e gañadónan i e antikristu. Anto, meimei di e tempu ei, den époka aki, tabatin apòstelnan falsu. Anto, kiko nan a hasi? Loke ku nan a hasi ta lo siguiente, e ta bisa nos akinanan, Na un banda tabatin legalistanan hudiu ku tabata pretendé di trese bèk na e kreyentenan na e ritualnan ku a yega na nan fin ora ku e velo di e kortina di e santuario a sker ora Hesus a muri den e Lugá Santísimo, ya, di e tèmpel. Nan kier a bin bèk ku e siñansanan ei dilanti, e ritonan ei. Anto kiko Dios ta bisa aki na nan? Ta kaminda hopi religion ta konfundiendo hopi hende su mente awe. Dor ku nos nan no sa kiko tabata pasando aki nan, nan ta kue e ilustrashonnan aki, kompará nan tokante di e komementu ku ku ta komementu ku Dios a prohibí, ya, anto nan ta brua e asuntu tokante di e sabat ku e sabat legal ku Dios ke pa nos warda ku ta dia djawe. Kiko nan ke a trese e hudiunan, e apòstelnan falsu? E ta bisa nos den Galationan sinku ku Kolosensenan dos seis, e maestro falsunan aki tabata kier a obligá e kreyentenan bai bèk na e kustumbernan di sirkunsishon, na e fiestanan i e sabatnan ritual, pa partisipá obligatoriamente na e komementu i e bebementu ku tabata parti di e fiestanan ritual, ya ku Hesus a muri, tur eseinan a para. Anto ta p'esei ta bisa nos den Colisensenan, ta bon ku mi les'é, ku ta di gran importansia. E ta bisa nos, Colisensenan dos ocho, laga nos kue Galatio promé. Galationan sinku seis, despues nos ta bai Colisensenan. Galationan sinku seis, e ta bisa, Pasobra den Cristo Hesus ni sirkunsishon ni insirkunsishon no ta nifiká nada, ma fe ku ta obra dor di amor. Ya? Anto ora nos lesa den Kolosensesnan dos ocho, e ta bisa lo siguiente, Mira pa ni un hende no kore boso prezu dor di dor di filosofia i engaño bano, segun tradishon di hende, segun prinsipionan elemental di e mundu i no segun Kristu. Versíkulo diesseis i diesshete, e ta sigui bisa, versíkulo diesseis i diesshete den mesun kapítulo, P'esei no laga Ni un hende aktua komo boso hues en kuanto e komementu òf bebementu. Akinan nan tabata ta kaminda e apòstel falsunan a trata na bin ku e kosnan aki bèk. Ta p'esei e ta konsientisá nan akinan, No laga ningun hende, no laga ni un hende aktua komo boso hues en kuanto komementu òf bebementu òf en kuanto un dia di fiesta òf luna nobo òf dia di sabat. Kosnan ku ta dis sombra di loke mester bin, ma en realidat ta pertenesé na Kristu. Kiko e apòstel falsunan aki a hasi? Nan kier a bin bèk ku e ritualnan aki kaminda Hesus a terminá ku nan. Anto awe tin hopi religioso ta bai ku e versíkulonan aki pa brua hendenan, pa bisa nan, Mira ki Dios a bisa, No laga ningun hende husga boso, kiko boso kome o kiko boso bebe. Pasobra nan no a komprondé e sentido den kual Pablo a papia kinan. Anto e sabatnan tabata sabatnan ritual ku tabatin, no e di shete dia ku Dios tabata referí na dje. Ya? Pa nos bai terminá, Señor ta bisa lo siguiente, sigui, E ta bisa na e otro banda tabatin e libertinonan ku tabata ta rechasá e balor di e lei di Dios pa echo ku nos ta bou di grasia di Dios. Pasobra sierto personanan a sluip drenta. Si nan a sluip drenta meimei di e pueblo, nan mester a drenta pa medio di e porta ku ta e awa boutismal pa nan haña posishon pa nan hasi influensia. Ta p'esei nos mester skudriñá personalmente. Ta p'esei nos mester tin e Beibel i kumpra e obranan di spiritu profesia, mi rumannan. Hopi hende no ke kere den Elena White. Mi ta papia di spiritu profesia pasobra Revelashon diesnuebe dies ta papia di spiritu di profesia. Nos a komprendé? Anto ora bo no komprondé un kos, ora nos no komprondé un kos, nos tin ki bai buska kiko Dios ta bisa atraves di su Palabra, habri e obranan, komentario bíbliko, spiritu di profesia, pa bo haña klaridat. Pa e iglesia wòrdu guiá ku éksito. Anto tin hopi kosnan ku nos ta praktiká ta bai basha bou. E ta bèrdat òf no? Tin pregunta? Pasobra nos ta sera, nos ta bai sera. Si no tin pregunta, nos ta kontinuá. Na slide 30, hendenan impio kende ta kambia e grasia di Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro, Señor. Di akuerdo ku Hudas, e hasidónan di inikedat, na griego ta anomos, ku ta nifiká sin lei. Kende ta oponé i ta alsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf obheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Kresementu di e kanser di e yebra di shimaron. Mi amigunan, rumannan, ta konsiente di e realidatnan aki. Señor ta bisa, Na Efeso e yebra shimaron a drenta. E yebra shimaron ta keda te na fin. Ya? I Dios a duna su promesa. ku e ta meimei di su pueblo te na fin. Ata mi ta ku boso tur dia te na fin. Ke men di abo personalmente zòrg pa bo studia. Studia no pa komplasé Polonias, no pa komplasé pastor, sino pa bo sigui Cristo. E tempu ta serio. Bo salbashon ta importante pa Dios. Ku bon Dios por bendishoná nos. Den siguiente iglesianan nos lo mira kon e mancha skur di e apostasia ta sigui oumentá. El a kuminsá na chikitu, e ta sigui oumentá te na fin. Importante, studia personal. Ku bon Dios bendishoná kada un di nos awe. Semper Dios tin un remanente den su pueblo.